Бир-бирде алай этебиз биз, сёз ючюн, 6 джылда сабийни школгъа джюрютюб тебирейбиз да. Школгъа джюрютюб тебирейбиз. Эртденбла сиз аны 7 сагъатда тургъузтуб, бир къауумугъуз 8 сагъатха школгъа къурайсыз 6 джыл болгъан сабийни. Динни юсюнден сёлешсек, алкъын сабийди, бир 10 джыл болса, эртден намазгъа къалай тургъузтурукъма мен муну дейсиз. Неда намаз этери келмейди, къалай заставить этейим дейсиз. А сиз ол 6 джыл болгъан сабийни окъургъа да излемей, школгъа барыргъа да излемей, дерс этерге да излемей, сиз аны къоймай заставить этиб школгъа да элтесиз. Садикге элтесиз. Андан да эртде садикге джюрютесиз. Къоймайын, джылай тургъан сабийни элтиб бериб кетесиз. Бир къауумугъуз. Сабий, хар сабий да излемейди садикге баргъан. Неда школгъа, 6 джылында джюрютюб тебирейсиз, къоймайын эртденбладан кюн ортагъа дери. Алай а ол динге джетсе, жалко боласыз. Намаз этдирирге балагъызны жалко боласыз. Этери келмейди, къалай заставить этейим дейсиз. Особенно бир 10 джыл болгъан сабийлени, 7-8 джыл, 10 джыл болгъан сабийлени. Алай а сиз аны урогун этмеди деб наказывать этесиз. Урогун этмеди деб урушхан этесиз. Школгъа къоймай джылатыб элтириксиз. Динге джетсе уа, хохолукъ этесиз. Алай болургъа болур, тамбласында ол саулай школну окъуб кюрешгени да, андан сора институтну окъугъаны да джукъгъа джарамай къалыргъа болур. Алай а дини ажымсыз, ажымсыз джарарыкъды, ахыратына дин тутаргъа юретсегиз, ол анга керти хайыр келтирлик зат. Бюгюн ненча адамны билебиз, дипломлары бла, эки-юч диплому бла, къайдам, не иш табмайды кесине, не, къайдам, джукъгъа да джарамайды ол затлары. Алай а динге юретсегиз, эм биринчи кесигизге хайыр. Аллахны аллында джууаб берген сагъатыгъызда. Ёлгенигизден сора балагъызны дууасы сизге хайыр. Ёлгенигизден сора балагъызны къуллугъу сизге хайыр. Кесигизге да уллу хайырды ол. Эм да дунияда динден, Аллахдан къоркъгъан адам атасына, анасына иги болургъа ёч. Къайдам, Аллахдан къоркъгъан адам тюзлюк этерге ёч. Атасындан, анасындан къоркъгъан бала, тамбласында ол атасы, анасы къууаннган этерикди. Миллетден бюсюреу табарыкъды. Дуниялыкъда да, ахыратында да Аллахны аллында сёз джокъду. Ол себебден этмегиз хохолукъ динни юсюнде. Къалгъан затда къалай болса да, къалгъан затда эркелетсегиз да, къалгъан затда аясагъыз да, аямагъыз балагъызны эртден намазгъа тургъузтургъа, аямагъыз балагъызны заманы джетсе ораза тутдурургъа, тамбласында кесигиз сокъуранныкъсыз ол затлагъа.